Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawa sa napauluan. Maikari, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Naliday ka manin ang nakakita kada William Canvi na anagkuyog balasang ko. Wen nga rod nang. Apay nga tamasaksak tanak no makitak idang agkuyog. Awatem ti sitwasyon. Nga iso dati na ikari iti tunggal maysa, balasang ko. Wen mat nang. Ngam, kaslakat may gagagara ang makitak idang agkuyog. Naragsak ni Vina no makitak ida. Nakakitaam ka na kwada aya. Iti may sa parke nang. Diyak man amo. Manipod nangan idi ni William dito'y kantin. Diyak malipatan tilangan. Idi kwan. Inasit gan ni Vina, akasla iso pa yan tinangaram ka ni William. Ay, ikagumaam apunasan day taarik nam ka ni William, anak ko. Ikagumaak nang. Saan ka di nga umadanin ti panakaidistino yu di sa bali nga isla, anak? Uwan, mami. Madanagan ak na sinon to ti kadwayo ti balay. Inton maibaon kami ti gubatan iti sa baling isla. Agad-adal mo't lagi ti kakasinsin mo. Saan da makaumay di ti balay? Palasak ti agdamag dita. No asino ti maya tamang kadwa kada kayo di ti balay, mami. Sige man nga rod, anak. Ura ikakto ni ti kwartana. Basta tulungan na kagdalos di ti balay. Kan saan kumat nga ibilang akatulong. Nasaysayat mo't lang kuman no kabagyan tayo ti kadwayo dito, mami. Wan nga rod. Wan kayam. Mabayag kayo nga tayo di papanan nyo, anak. Depende ti sitwasyon. No adda kami ni Jay. Saan kami abasta makaawid? Sapay adanag ko na, dead spot kano iti papananming area. Awan signal. Tamag ka o amapan kanugayam dagiti soldado ayan ti gubatan. Iso ka nung matimbag at ti opisyal da, tatang. Nasken nga agkalaysa kayo pa'y sakbay amapan. Amangan no ada makita na ijay asabali a babae, kat sukatan na ka. Day tati bagak to kin ni William, nanang. Ibagak ng agkalaysa kamin, sakbay amapan ijay gubatan. Rumbang laeng, kasanaw no ada mapasama ken kwa na ijay, makigubat ti papananda ijay. Ay wen anya nga iti maalam no kas pangarigan ada mapasama ken kwa na ijay. Angem no agkalaysa kayo. Ado ti pribilehyo a maalam. Ta asawa nakakat nga rod. Dakkel ti maala ti asawa ti soldado. No adda mapasama ken kwa na ijay gubatan. Alukuyek nga agkalaysa kami, sakbay amapan, tatang. Sayang ti pensyon na kuma, no da mapasama ken kwa na ijay. Ay wen anak. Masapol nga aramatem met ti utek mo. Tapno saan kantong agregat? Dakkel ti sweldo ni William, tamaysan nga opisyal. Kidawa kasaan mo pa'y nga ikalay sa ni Vina. Sakbay ang mapantay dya gubatan, bro. Apay ka di, bro. Saan mo ka di akursunada ni Vina para kanyak? Karubak idi da Vina. At dadagiti banag akayat ko amamwam. Sakbay nga ikalay sam. Addan sakit ammo may papaniti pamilya na bro. Sa maysa, saan mo pa'y unay nga amam mo dagiti dadakkel na? Sa bagay, may mayat sa ngagpaiso, no itantan mi pa'y ti plano mi ngagkasar. Una, uray ibagam kan kwa na, ngayon to nagsubli tayo sa kayo agkalaysa. Uray mat kati ni mami, di na pa'y nakita ni Vina. Saan ko ngamin nga impasyar pa'y ni Vina iji balay? Isu amay mayat no amwam pa'y amin dagiti may papankan kwa na. Nakita kayo lang idi na idistino tayo, iti apagbiit iti asidag, ti pagadalan da. Oh, Cherry, si kakadiday ta? Sino kakadiitayan, Manong?
Kasla. Di mo kunan ngagkabaw kan. Ubing kapay. Malagip kon. Manong Ronnie? Kuna no talaga adina kun malagip. Sim mabali kamat ngamin, Manong. May saka na soldado? Naka-uniforme ka, iti uniforme ti soldado. Wen. Ay na. Balasitan ka lang, edi pimanawak iti lugar tayo. Ita, hada ka mat dito yung syudad. Pimanaw kami mat iti syudad a lugar tayo, edi natay ni tatang. Edi kwan, imalis kami man nandito'y nakasarakan ni nanang iti trabaho na. Kastagayam. Anya nga iti trabaho na. Agluto kan aglako iti maysa a kantin iti asidag ti pagadalan. Aguray ka? Iti kasta nga itsuram. Ada siguron putot mo, Manong. Ha? Anya putot. Si Kamat. Awan pa'y asawak. Awan pa'y, Manong? Nagsingpat ka no awan pa'y? Kat no ti soldado ka no kat babaero. Ah? Saan mat nasingpat to'y Manong mo. Malagip yung kadipay ti anak ti kasinsinyuan ni Ronnie, nang? Tika di anak ni Insansyon, tidakdak matam. Wenang, nagsabat kami ija tiyendaan. May samat gaya man na soldado. Kasano ti pa nakaammo mamaysan na soldado? Naka-uniforme di nagsabat kami, nang. Daktil ti nagbaliwan na. Diyak pa'y nabigbig no di nakinasao. Manipod na panda iti lugar ti Amada. Ay, diyak ko nakitkita ida nga agina. Daktil ti nagbaliwan na, nang. Awisag ko mga umay dito'y kantin. Ngam agdardaras da. Tada ka no papananda kadagiti kakadwana. Adan tulat pa nagkita mi iti dayjay nga ubing. Masiguradok asaan yung tumot ang mabigbig, nang. Dakkel at talaga tinagbaliwan na. Oh, nakaisam kamat asubungat, bro. Balin saray ta na. Agmay saka nga umis-isam. Maragsakan naklaeng. Tanasabat ko ti kabagyak. Anabayag ajak nakitkita. Agasam, imbaga nakit din nga amangan no addan putot ko. Ay, dahi takit di no adang agpayos ng putot mo itiruar, bro. Ha? Sigamot, bro. Kasano kumangay nga adda putot ko kat no nagsingpetak. Nasingpet ka ay. Kaamamok Di ka man mat, bro. Agpada kayo lang iti kapidwak ani Cherry. Cherry ka ni tinagang tinangibaga nga adda putot mo? Wen, nasingpet day di akapidwak. Nagasa ti makatumpong kan kwa na. Nasingpet ko naman, takapidwam kat nga rod. Saan man. Basta, nasingpet day jay. Sana bali, iyam-amok to kan ka. Sisa, kwarta mandita. At napag nami kadagiti kakadwak. Agam awan kwartak. Ay, no iti palutan manan ti papananyaw. Sigurado manan nga itayab ti manok ti kakaiso na amaiggamam a kwarta. Di ka man mangbuisit. Di kami pala nakadandanon iti papanan may agsao ka iti kasta. Anya nga itayab? Saan kit din? Jay kakaiso na naglakwak itinatnatang. Linibas mo nga inala. Mangtid ka wano saan? Ha, pagpuunak lang itinatang nga ilakok tinabatay. Anya nga iti pagganan siya ak no alaam tinabatay. Ala, mangirwar ka kit dain. Sige, tayo nakagpalays. Ay, pimanaw kit din. Ay, kartingak mati pumanaw. Inakagatang itinatang nga isursur ko. Ay, alaan naman ang tipuunak. Sisa! Ayan, Maun! Ayan tayo bagbagak! Sisa! Ayan, Mau! Apay ka di, tatang. Nay. Awawagan nyo ni nanang kat pimanaw mutan. Napanaggatang iti isursur na anatang iti kabalbalayan. Ay, sinalbag day jay nga inam. Kunak nga ikanak iti kwarta pagpunak ta mapanak makipalot. Naibaga na itay kanyak, abasit kano ti kwarta na. Tain nalayo kano ti dadduma. Salbag day jay babae Oy, Bina,
Makiasawa ka man kid din iti kaayan-ayat mo a soldado. Tapno maikanak mat iti kwarta. No itad nanto kanyak ti sweldo na, mapadasak mat ti makaigam iti nawadwad bas ti takwarta. Isu nga rod nga agawaam ti aggunay. Dagdagam nga agkasar kayawn. Di nakmat siguro imutan no addanton kwartam. Kaano ta kadingag kalaysa? Ang mga nuinton mapan ka iti papanan nyo, kat isukat nak iti babae ijay. Gubatan ti papanan mi. Sana mapan agbirok iti babae iti papanak ijay. At dalatamat babae ijay madanagan nak, William. Vina, kiddawag ko matinan anaya panagtalek mo kanyak. Saanak nga agbirok iti babae ko naktumad. Ikarim asyak laang. Ikarik, si kalang ti babae iti biyag ko. Kasta ka kumamat kanyak. Kidawag ka di ti panangikal na isam kanyak. No saan ka nga ayatan? Ay ayatan ka unay, William. Ay ayatan ka mat unay. Kayat ko ngay saganaan ti panagkalay sa ta. Kayat ko anasaya ti masakbayan ti bangunan ta a pamilya. At dan samot order manipod headquarters. Nga ipapantayo di gubatan, bro. Inton umay alawas ka no, bro. Agsagana tayon. Tano ibagada ang mapantayon. Intayon iji airport. Ay, una. Un gayam. Di damdamagam, no adda ka bagyak nga agyan iji balayo. Pasinsyakan. Awan ti makitak. Padasak man gayam nga ibaga ka ni Vina. No kayat na ti mangkadkadwa ka ni Mami iji balay mi, bayat ti kaawan ko. Impasyar mo ka din ni Vina iji balayo. Saan pa eh? At the meeting place mi no agkita kami. Kastagayam. Kat, namin ano ka matanapan iji balay da? Namin anon? Ngam, jak maranaan nagiti dadakkel na. Takanayon damat nga awan. Nagkita ka din da Vina kan Mamim. Saan pa eh, bro? Mayat ka din ti soldado nga kalay sa kayawn. Isaganaan na kanupay ti para iti kalaysa. Kan tinasaya at amasakbayan ti bangunan na pamilya, tang. Anya, nagbayagan nga eh. Kaano na kang ikan nga iti kwarta no kasta ti imbagana? Narigat mo't no pilitat. Takuna na nga ikakano itinaan-anay apanagtalak. Hey, nagginad mo't deta soldado. Ti ko masuldado kat naalibtak nga gunggunay. Sana kasta nagginad. Suron kon? Imbaga namat nga apaman asumangpet da, kat iso ti panagkalay sami. Kasano, no di na malasatan dagiti bala, no makigubat? Anya? Nadagsantiriknak apumanaw, no awan kadwayo diti balay, Mami. Imbag pa idi, taas idaglang ti headquarters mi. Mabalin ko ti kanayo namang pasyar kada kayo dito eh. Narigat mo't, no basta mga halaka dita ti saan taunay nga amam mo, anak. Amang ano pagharamidan nakitimadi. Sa bagay, at nakalintigan niyo, Mami. Anyang tatyaramidan tayo. No awan ti makitam, saan abaling agmay-may sa akon. Kabaalak mo't, anak ko. At na panunot ko. Lumayat kayo. Kan lumayat ti tao na panunot ko akadwayo. Anya ka diday ta, anak ko. Kan asino tinapanunot mo akadwak ditoy. Padasak akasarita ni Vina. Kaiso ti kadwayo diti balay, Mami. Vina ko nam, anak. Ti kaayan-ayat mo. Wan, Mami. Iso ti napanunot ko akadwayo diti balay, bayat ti kaawan ko. Adda ka din nakasarita makadwa ni Mamim no pumanaw ka? Kasaritak ni Vina no kayat na nga isupay lang ti kadwa ni Mami inton awanak, bro. Kat mayat ni Mamim ani Vina ti kadwa na? Saan pa yan nakadesisyon? Panunutan na kanupay. Mayat nga taday ta na panunot mo, bro. Saan mat siguro pag-aramidan ni Vina iti dakas ni Mami? Kastamat ni Mami. Di namat pag-aramidan ni Vina iti dakas. Kaslama di, bro. No siya ka, kasla sa anak nga umanugot. Ang adda kada kayo dayta, bro. Nakaikad din kayo ka din, Mami? Wen anak,
Ngam iti may sa kondisyon. Anya na ita kondisyon? Kayat ko ang makilatis no maikarimatlaan kan ka ti kaayan-ayat mo. Kasano, ti panang kilatis yo? Saan mo nga ibagbaga ka ni Vina asyak ti inam? Ibagam akabagyan nak, kat caretaker aklaang ditoy. Saan kayo amaawatan na? Apay ko mga ibagak a caretaker kayo? Dayta ti kayat ko anak, kat babaan iti kasta maaramid, maamuak no maikari ni Vina kan ka. Vina, kayat kong inton mapanak iti sabali a pagilyan. Agyan ka kumay di balay. Ha? Agyanak ijay balayo? Idinto tawan kamat ijay? Adamat ti caretaker ka domi jay. Sika ti mangkita iti balay kan ti caretaker. Pauitan ka iti allowance mo iti binulan. Kabayatan ti kaagdam iti balay ko. Adda ngamin napanan ni mami. Agkatunusan to nga ta dagiti dua. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Maikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.